Pamiarsa, panyatusan warga negara Rusia ring rahina Buda sampun mawit nilarin Bali saking Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai antuk nganggen pesawat charteran. Manut Kepala Otoritas Bandara Otban Wilayah 4 Bali Elvi Amir, kawentenan panyatusan WN Rusia ngawigunayang maskapai penerbangan Rusia antuk nomor flight FV 6296 Denpasar Sheremetyevo. Check-in sampun kalaksanayang ring dauh 6 sande, raris sawatara galah 8 wengi, pamargin boarding ring gate 1A sampun mamargi. Selanturnyane sawatara dauh 9 wengi, pesawat charteran sampun muputang boarding. Akehnyane penumpang inggih punika 262 diri, luire saking dewasa antuk 250 diri miwah anak alit ngantos 12 diri. Sawatara dauh 10 wengi, pesawat inucap lepas landas saking Bandara I Gusti Ngurah Rai. Samian penumpang inucap sampun nglaksanayang panureksan suhu tubuh sadurung check-in taler nenten kapanggih penumpang antuk suhu tubuh 30 derajat Celcius. Kawentenan WN Rusia ring galah sane lintang taler sampun nilarin Bali ring rahina Wrespati, tanggal 26 Maret. Ritatkala punika, Bali kantun nglanturang galah antuk meneng ring jero sasampun ngamargiang rahinan Nyepi, sane ngawinang Dubes Rusia untuk Indonesia, Lyudmila Vorobieva, medalang surat majeng Gubernur Bali, Wayan Koster. Ring surat, madaging indik Dubes Rusia ngaptiang mangda kramanipun sane jagi malancaran ka Bandara Ngurah Rai kaicen akses lalu lintas. Asapunika taler ring kawentenan WN Rusia sane nilarin Bali daweg nika ngantos 500 diri. Pramana Wijaya, Bali Post.